Ini penting kula aturaken karena apa? Hukum-hukum masalah wajib sunat itu sudah perdebatan para ahli fikih. Hakikatnya hukum adalah tingkat kita mencintai Tuhan. Sama kudu syukur. Kiai sing cek sinau. Kalau kula nakalan rasa sinau sampeyan yo ngantuk. Kula rasa sinau lagi tok tetep pinter kula. Iku ijek napa? Ijek napa? Kula syukur tenan jadi kawalan Allah sing waras. Saya itu memang ingkar ya, kalau ada ulama atau kiai yang suaranya didengar kemudian tidak belajar itu saya ingkar. Itu sombong. Wong Rasulullah sing nabi diulang Jibril wae kena kitab Rabbi Zidni. Jadi cara kula ono kiai sing sering pidato, sering ngaji kok gak sinau sombong. Boleh. Karena tidak menghormati ilmu. Saya sealim-alimnya orang itu tetap masih ada kekurangan. Kulo sing sawangane sombong sopan, kok Cina. Ngomong sawangane tawadhu gak sopan, kok ora napa. Juga ngene ilmu saking pangeran, nak bener minawa, nak salah di saking kulo. Tawadhu entek ngamen. Tapi ora tahu. Jika kalau ilmu ini salah, ya salah terus ora tahu napa. Ora tahu. Rasulullah itu tiap tahun sing ngaji di malaikat Jibril. Malah di akhir-akhir hayatnya yang biasa ngaji 1 kali menjadi 2. Itu saja masih kena kitab Rabbi Zidni. Tapi kita sekarang sudah tidak pernah Rabbi Zidni nih. Kulo nu nate dengar PKB teng Multazam di Rabbi Zidni tak bulan ini. Apa Rabbi Zidni? Karena ilmu itu ya harus dipelajari itu tadi. Satu informasi yang sudah kelewat itu pasti satu saja yang benar. Karena fakta yang sudah kelewat itu tidak bisa dirubah. Teorinya gitu. Sehingga kalau Allah cerita, Ashabul Kahfi itu diam 300 tahun. Atau 309 tahun. Itu tidak mungkin atau. Mesti faktanya itu ya 300 tahun tok. Atau 309 tahun tok. Karena fakta yang sudah kelewat pasti sah. Misalnya, Zaid itu urip zaman tahun 1920. Dua anak loro. Orang itu agak mendingan. Zaid itu mungkin dia anak loro, mungkin dia anak papa. Orang itu anak loro, ya loro tok, anak papa. Kecuali urung kliwat kok sampean saiki anak loro, misalnya Mustafa Gus sing anak kula terakhir cangkemmu, oramu nak ke depan iso wae ra terakhir kan. Tapi nek wis kliwat mesti ditok, paham ya? Sehingga ketika Allah cerita Ashabul Kahfi iku meneng ning gua 300 tahun utawa 309 itu tidak ilham, juga tidak syak, juga tidak takhir, pasti ada logikanya. Ternyata setelah di logika ulama-ulama ahli kitab, oh maksudnya 300 tahun samsia, 309 tahun Qamaria. Mereka logika nak kalam sobat yang wis kelipat mesti pakem kebenaran al-haq wahid, kebenaran pasti tahu. Paham ya? Dan zaman itu pentingnya sinau. Jadi sampean ora kok terus pokoknya antarane 300 tahun, arah 300 tahun, kono, bawa alam, sangkemu alam mesti enak bawa napa? Suwe kok ora usah mulang bang, mesti dibuka alam mburi ngene apa? Aneh-aneh wae, ora iso. Asal ilmu kudu ngoten iki. Rabbi jenenge napa? Itu Rasulullah tak ceritane. Kalau nak roh ngaji nek Nabi nanti nangis tenan. Kanjeng Nabi nak salat zuhur diwarai Jibril sampai kali cilik. Jadi ini gitu misalnya nama otno kayu. Ya Muhammad, ada waktu zuhur. Cinta ning sire srengenge. Barang gak do ning sire srengenge pun hari kedua salatnya rada mundur. Ya Muhammad, ada waktu zuhur. Hari ketiga diwarai meneh nganti mepet akhir. Ya Muhammad, ada waktu. Mudiro dilatih sampai sekian potensi waktu zuhur. Mulane panjenengan itu detail dilatih malaikat Jibril kok. Sehingga perinci dari semua peristiwa ibadah itu gak ada yang terlewatkan. Sehingga sampai ulama ngitung detail waktu zuhur iku nak srengenge wis lingsir ngulon iku wae waradilil istiwa. Sampai detail. Engko nak waktu ngasar dimulai zilusya nisrahu ditambahi asumsi zilul istiwa. Iku kan inci, ngitungnya inci napa? Inci udah itu, saiki ora usum wong do. Ya saiki senengane kok kira-kira. Nah, ngitungnya pernah kok. Riyen zakat fitrah itu wong sing ngitung 2 kilo koma sekian. Saiki kiai malas ngitung, wis pokoke 3 kilo.
Lho ngeten lho maksud kula niku. Niki mboten berarti kula ngajar masjid mboten. Ngeten kula nate debat. Kiai masjid iki lomo. Ambek kiai sange. Dari sing kiai lomo wis tabulatno wae 3 kilo, zakat fitrah 3 kilo. Nak luwes mesti ben. Somene wong kere dikai 3 kilo luwih seneng timbang dipakno 2 kilo seteng. Iku yo ana bener e, mergo si kere iki nampa 3 kilo mesti luwih seneng timbang nampa 2 kilo. Tapi ana goblok e yo ngajari wong masjid. Resikune ngeten tak warai sampean beroh rasane dadi ulama. Ngene lho, Mbak, madzhabem yo bener tapi campur bento. Bener tapi campur napa? Nak kita yakin zakat fitrah mau 2,5 kilo. Nak ana wong kere duwe 2,5 kilo itu tetep wajib zakat. Ben wong kere lah latihan lomo zakat. Tapi nak mbok putusno 3 kilo wong kere sing duwe 2,5 kilo aku ora wajib wong ora 3 kilo. Nggih Gus, yo repot juga. Paham ya? Jadi kita yang mikir minal jihad, nak buat wajib no 3 kilo, banyak nguntungno sing nompo. Tapi nak iku nganti orang ulama sing kecangkeman koyo kula, orang sing ngomong meneh. Nak ana wong duwe 2,5 kilo terus mentang-mentang ora wajib zakat. Mergo ora memenuhi nisab 3 kilo. Paham ya? Paham ya? Jadi wong kudu takeh, paham ya? Kalau baleni malih ya, sing muni 3 kilo nyenapik lomo, mergo melarat seneng nak nampa 3 kilo. Tapi nak kewajiban zakat fitrah ku 3 kilo, engko sing duwe 2,5 kilo ora wajib, mergo ora memenuhi nisab 3 kilo. Iki wis tangan bener jeneng. Tapi menang bisa ora tidur. Mulane mana ilmu tak ono ulama. Mergo ulama mikir tenan. Mana sama kamu kula, mare aku ora mikir, mana kula balik ta. Susah, itu ketemu banget. Sama nak kenal kula lama ikhlas ning akhirat ketemu. Dan nek ikhlas yo ketemu. Wah angel men. Wong ngamal ape ora kudu kenal kiai ini kan Nabi ora kenal sampeyan. Ya tapi yang sampean ngamali bener nulis sampean kudu dikenali Rasulullah. Kula kenal Nabi kok umur apa malah ora kenal blas. Mergo ora iman. Mergo mboten apa? Jadi ora usah aneh-aneh. Ulama itu mikire detail. Kula riyen iki sempat protes. Kok kiai bulan 3 kilo kok ditentang, padahal luwih lomo. Ngekeki 3 kilo luwih lomo. Tapi tak aneh-aneh. Iya, nak nisobe 3 kilo. Kan zakat fitrah kan gak kudu wong sugih. Siapa saja yang hari itu bisa makan, wajib zakat. Nah, itu nak nisobe 3 kilo, berarti wong larat sing duwe 2,5 kilo ora wajib. Padahal kita kepengin sing larat lah saat itu yo. Berarti kan milih nisab 2,5 kilo apa sing 3 kilo saiki. 2 kilo setengah, tapi yang mana ini sopir 2 kilo setengah, tapi nak zakat 3 kilo, itu ideal. Wah, ini aku waras, kenapa? Waras. Nah, alhamdulillah termasuk yang waras ini. Paham ya? Mas hukum pentingnya detail itu di situ. Begitu juga masalah waktu, Nabi itu dilatih sampai kesekian kali. Uang misalnya orang ulama kok kusuk kabeh. Misalnya ulama kusuk kabeh kok Mustafa. Sholat zuhur paling afdol awal waktu. Saatnya supir, saatnya kernet, saatnya bakul bakso, sing duwe kesempatan akhir waktu. Lan kok dua ulama sing ngetokno nak salat akhir waktu go supaya umat ini tetap ada rahmat, ada rukhsah, ada napa? Jadi ojo sok suci dhewe sakake wong liya. Mana kula ngomong ning ndi tarawih pokoke sunah titik. Ramadan bisa ndak belum tarawih. Ana wong sing rezekine iku ditepir dadi satpam, ae wong tarawih dadi satpam. Jadi bakul bakso tukang jogo gudang. Apa karena kita imam tarawih terus tengah tarawih mbok arani elek? Terus sing jogo satpam niku yo duwe anak cilik, nukono susu anake, duwe mbok tuwek sing wis tak watuk nukono obate. Ulama harus ngomong terus pokoke sunah. Gawe ibadah titik. Kulo nggih pasang ceten namo kok sak poso pisan gak tarawih. Saen kok nak ketemu pangeran nak bener aku tak tahu. Ora iso pokoke sunah ya tetep napa? Kita ini nanti kasihan, memang mosok terawih kita ora sakit satpam, sakit betul gak susing juga sih pas wae nopo. Terus gak ada jaminan, terus vonis begitu mesti ono sungguh nih. Gak ada jaminan, wong nak mentale wong apik, masih satpam lah. Mau jam 2 mulai ke terawih. Mulai bolak-balik wong saleh sing terawih tinggi. Wong di kanca kernet-kernet sing riyen nate ngaji kanca kula sing kire-kire wong. Kula terawih wis setengah 2 Gus, tapi yang wae kerja. Jangan kira yang tidak terawih jadi makmum itu terus tidak. Banyak juga yang terawihnya malam hari. Gue nak ngukumi uang dicampur suudon, campur monis. Nek elek menyen repot dandanane.
Lho kalau nanti saat ini kita akan toko-toko, ambil tak pos kok. Itu mesti keluar antara bisa, lalu bentuk keluar kocil. Dia betul nggak gitu tenang, dia biasa gitu. Tapi toko-toko keluar ya, juga mesti orang tidak terawih bisa. Ya karena saya itu kita akhir bagul tak suruh sama. Ya orang yang protes. Ibu tentu delik, buat itu biasa gimana apa. Ya memang ulama harus begitu. Ada sesuatu yang harus dijaga konstitusinya. Kalau enggak nanti rusak baru. Makanya Rasulullah itu dalam cerita Qiyamul Lail, Nabi itu sholat sampai 6 kali di masjid ketika banyak sahabat, terus Nabi meninggalkan itu. Ketika ditanya kenapa ya Rasulullah enggak ngimami lagi, saya takut kalau saya terus 30 hari dia geber. Kalau dia geber itu kamu tidak ku. Mengenai pulau seneng kadang macam-macam sing kados macam Syafi'i. Muadzin be imam kejarannya dua muadzin. Ono sing bantah, enggak bisa. Rasulullah itu akmalun nas. Ternyata Rasulullah itu ditebir jadi imam. Tentu sesuatu yang Rasulullah di situ itu terbaik. Berarti paling afdal itu imam terus jadi muadzin. Nah, tapi rata-rata ulama gila. Masih utama muadzin dibanding imam. Alasannya gampang. Rasulullah jadi imam itu karena bahaya kalau Nabi muadzin. Sholat jamaah nanti jadi berdoain karena Rasulullah yang manggil, tentu orang wajib nyembadani. Tapi nanti manggil Bilal karena sibuk Bilal lah kan. Itu ya ada. Loh, ini betul sama cari di sana-sana fikih. Kenapa Rasulullah tidak adzan? Kalau Rasulullah yang adzan itu jamaah jadi berdoain. Paham ya? Loh gitu. Masih kayak pulau misalnya ngapain Mustafa. Kok sholat subuh wajib udah Gus Bran. Tapi nak jenenge kiai, tok aku tukokno gedang goreng. Tuku gedang goreng barang ra penting, tapi nak sing ngongkon kiai nek ora nurut, jenenge santri balik. Begitu juga Rasulullah, kok Rasulullah ngutus barang ra penting, wah itu dadi wajib. Misalnya Rasulullah ngutus, "Mus, omahku sangko taponi." Tetep wajib mergo sing ngutus. Sehingga anak Rasulullah itu azan itu mesti sholat, jadi berdoain jamaah perlu. Padahal statusnya jamaah namun berdoa apa kita. Sebab itu tetap Abdul Muazzin soal Rasulullah ora azan sirine ben jamaah ora perdu. Iwala. Jadi sama sithik-sithik Rasulullah jadi imam. Lah saiki Rasulullah jadi imam terus kabeh umate anu sunah Rasul jadi imam. Wong 20 jadi imam kabeh. Aneh-aneh. Lalu ada takut ikut ora jadi imam. Nabi itu jadi imam, tapi ngembaro makmum. Jadi koyo aku ya dibarno ki aneh-aneh wae. Lah anak Nabi jadi imam terus jadi imam kabeh malah Nabi itu jadi imam ora ana makmume. Barang tak paket kok takokno. Jadi mung pintu nyerusum, ya mana kira aneh sithik-sithik muni sunah Rasul ora ora karepe. Nah Nabi azan itu bahaya. Makanya ini yang asik ya. Jihad itu begitu wajib, begitu penting. Tapi ada sekian jihad yang Nabi itu tidak hadir, disebut syariah. Kalau dalam ilmu tarikh itu kalau perang yang Nabi ikut disebut uzwah. Kalau Nabi tidak ikut disebut apa? Itu suatu saat ada yang tanya, ya Rasulullah, engkau begitu memuji-muji fadilahnya jihad. Kenapa kadang engkau tidak jihad? Ya ono sahabat yang dikta kok ono ya. Tapi jawabannya Nabi apa? Sungguh setiap ada jihad saya itu ingin ikut. Tapi andaikan semua jihad saya ikut, tentu itu berat bagi kamu karena nanti enggak ada toleransi bagi mereka yang ada udzur. Makanya saya sengaja kadang tidak ikut untuk memberi ruang yang sedang ada udzur, ada alasan untuk tidak divonis munafik. Paham ya? Jadi ulama sing jadi acuan itu bahagia. Misalnya uang sing paling alim ulama kudu jadi imam, jadi sunnah. Orang alim ulama ora sah jadi. Nah, tenggene kawasan pulau terkenal makmur, juga gelem ngomong itu tenang ae. Padahal pulau ini kadang di muka rokok ketemu imam rasul. Cuma ibu-ibu bareng. Dan tapi penting terkenal pulau gelem makmur. Ini penting. Jadi Rasulullah dulu itu hati-hati sekali. Makanya Sayyidah Aisyah ketika ditanya, sungguh Rasulullah itu sering mencintai satu amal, tapi beliau meninggalkan karena takut dianggap Kalau dianggap itu bahaya sekali. Kasihan umat. Makanya ini keluar cerita fikih ini sekali-kali Imam Al-Halidi sudah pengarang fikih. Suatu saat Ibnu Umar itu ditanya. Ibnu Umar itu menangi era tabi'in yang sudah pakai terminologi fikih. Jadi misalnya witir itu hukumnya kayak apa? Nah, tahajud hukumnya kayak apa? Nah, takrifnya sunat itu gimana? Dilakukan baik, dapat ganjaran, ditinggalkan tidak apa. Terus Ibnu Umar itu menangi era tabi'in pakai istilah fikih. Dia ditanya, "Ya Ibnu Umar, ya Aba Abdurrahman," panggilannya.
Halil witru sunnatun am wajibatun. Apa witir itu sunat atau wajib? Jawabannya Ibnu Umar apa? Autara Rasulullah wa autara muslim. Pokoknya Nabi ku witir, wong Islam jadi apa? Ketika tanya, ya Ibnu Umar, sa'al tuka, halil witru sunnatun am wajibatun? Autara Rasulullah wa autara ashabu wa autara muslim. Pokoknya Nabi ku witir, sahabatnya apa? Ketika ditanya lagi ketiga, lah takdir, wong ra akal. Witir ora usah bakat sunat ta wajib. Pokoke Rasulullah nglakoni witir. Iki penting kula aturaken karena apa? Hukum-hukum masalah wajib sunat itu sudah perdebatan para ahli fikih. Hakikatnya hukum adalah tingkat kita mencintai Tuhan. Mulane dari Nabi, barang sunat akeh lasik mbek pangeran dilakoni. Nah lagi rati kok coba witir to. Apa witir kan jalu-jalu mbek anjep terus muni. Ambune Allah akbar mbek kesek-kesek nyebleki nyamuk, malah pangeran tersinggung. Madhep mbek bukan. Misalnya sing ngadep bupati tapi kukar, kukur mbek apa-apa malah repot. Mulane ibadah kudu ono isek, ada kenyaman. Mulane ngendikane Nabi, kowe maca Quran atimu jek nyaman. Nek mulai ra nyaman kukar-kukur lereni, kok malah repot. Iqra'ul Quran makalah fakul. Nah atimu jek nyaman. Karena takut kan. Ini penting kalau aturaken. Jadi kalau sampean mau witir, kalau merasa nyaman dan isek ya witir. Tapi nek kira-kira maksa marang gremeng mbek pangeran ora usah. Daripada kukar-kukur ora mau mentang-mentang mergo demi istiqomah. Istiqomah ini wae nyamuk ana. Bariku dihampir, bariku kodune dibuat turun saja dah. Aduh. Pusing malaikat nilai. Iya kan. Mau nak lereni nak ngoten kan. Ada lereni. Mulane ketika Nabi kena ape salat kok ngantuk atau turun teh. Mau kowe nang muji pangeran malah kliru misoi. Pangeran gitu kan nanti berang. Tak pulau lah masalah hukum. Mungkin witirnya tergesa sampean, nak hukumnya ra pulau. Kudu ana pulau nak hukum. Nah ibadah boten lah boten apa. Tapi dengan kowe kliru ada ora sah. Mergo ngendikane Nabi nak kowe ngantuk turu wae, aja terus. Jangan-jangan kowe muji pangeran malah misoi. Ya mungkin tuh jenenge wong napa? Blas sing malah kucing perkarane. Paham ya, jadi ini penting dari kue ibadah karena hatimu cek nyaman, mak talapat kecuali ibadah fardu kayak sholat zuhur, sholat asar. Nyaman raja aman begitu pola koni ojo. Wah, dhuwur-dhuwur panas-panas ra iso tak pergoain mboten maksudnya. Kok abrak kayak pajak-pajakno. Kula melok dosa. Innahum sa'tamni atabul kafi ku amanu padha iman biro bing wajibna. Para penalan nyancang sapa ingsun ala kulubihim. Maksudnya mengikat ingsun nguwasa ingsun ala kulubihim mengatasi atine ashabul kafi. Pawaina hum tegese nguwasa ingsun ha ing kuluba ashabil kafi ala qaulil haqi ing atase iman sing bener. Itqa munalikane menghadap sapa ashabul kafi. Bene te malikihim ing dalam ngarepe raja-rajane ashabul kafi. Wapat amaran teman-teman perintah sapa al-malik rum ashabul kafi disujudi lan sujudi asami maring boro-boro. Faqalu mongko padha ngucap sapa ashabul kafi rabbuna rabbus samawati. Rabbuna te pengiran kita rabbus samawati pengiran boro-boro langit lan bumi. Lan atau bakal ibadah kita minggu sang saliyane Allah. Kairi tegese saliyane Allah. Ingsun ra bakal nyembah ilahan ing pengiran liya. Lakot kulna, teman-teman ngucap kita, meyakini kita, idang nalikane nyembah pangeran liya. Nah aku nganti nyembah pangeran liya, kita ngucap syatoton ing pengucapan sing salah. Kaulan tegese pengucapan das syatoten kang duweni kesalahan. Ifroten tegese kebablas diuti ing dalam kekafiran. Inta ana lamun nyembah kita ilahan ing pangeran liya wa ikan saliyane Allah. Pardon ing dalam pengandeane. Nah iku maknane ing dalam parilane. Aku mau nyembah liyane Allah. Nah iku terjadi, andekan terjadi iku aku sesat banget, iku fardhu. Ulai ten kon-kon kabeh mutadaun kaum munas, tegese kaum kita asku ya, kita kudu padha ngalap sapa kaum nang bumi sang saliyane wa alihatan ing pengiran. Laula ya tuna mbok yo iso nekakno sapa kaum, halla ya tuna. Ku yo nekakno sapa kaum alihi ing atase ikhlas ibadah ala ibadatihim. Ing atase nyembah ning gone asma. Wong-wong nyembah liyane pengiran, apa betul mereka punya alasan ora ngarah? Bisultanin kelawan alasan bayin kang cukup jadi tegese kelas hujah, luwih rene kan. Paman mongko te sapa iku adamu luwih zalim la ahad tegese ora ono siji adam ingkang luwih zalim luwih ngawur mimman dibanding wong istara kang gawe-gawe sapa man ala wa ing atas apa kadiban ing kedustaan wong iku zalim banget sing nganggep Allah iku iso duwe sekutonan
Binis bati sariji kelan sebab nomitra atau sebotona ilahi marang wa ta'ala.